Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kiăng abih bang bruă tar ƀar lŏn ala brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơmĭn amăng tơlơi hơdip. Ră anai lĕ ta ƀuh tơlơi hơdip ană mơnuih ta met wa, ta tui duah tui sem. Dah ta ngă hmam dê kar kaĭ mơ̆n. Ta tui duah lŏn, ƀôdah tui duah tlê, kơ ta thâo đĭ piar hăng tơlơi phiăn ană ƀôn sang Đêga ta. Bơ kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan hiư̆m pă, či ƀơi hmâo anŭk lu, mơnuih lu, ñu pơkuan ñu, ñu ngă anai yơh. Đa sĭ gơnam dram ñu, tui anŭn tơlơi phiăn hơdip mơnuih ƀơi lŏn ala anai. Yua anŭn hmâo ayŏng adơi ta tơña rai kơ mơi pơ anai ruă ruê kơ tơlơi ñu iâu dân chủ, laih dơ̆ng cộng sản, laih dơ̆ng tư bản. Anai ñu tơlơi anai met wa, tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ kâo pơtô abih bang pơhiăp kơ ƀing mơnuih ƀu thâo hluh ôh. Tơlơi kâo pơhiăp anai abih bang kiăng ană ƀôn sang ta pơñen kơ lĕ kơ tơlơi pơhiăp laih cộng sản là gì. Pap ñu kơ hiăp tơlơi Yuan. Tư bản là hiư̆m pă ñu. Laih dơ̆ng dân chủ hiư̆m ƀơi. Anŭn tơlơi kâo ƀuh, laih tơlơi mơi kơ thâo abih bang bruă ta, anai rĭm čô ta hrăm. Anai ta hrăm anai lĕ anai ñu lu mơnuih thâo hluh kơ bruă anai, samơ̆ ƀu khĭn pơhrăm pơtô brơi ôh kơ ană ƀiă ñu thâo. Kăn khĭn lĕ lơ mơ̆ kơ ană čô ñu ƀuh. Yua kơ lĕ yua dah ñu dŏ ƀơi plă tơngan arăng. Anŭn kơ tơlơi anai kơ mơi ƀuh thâo kiăng tơ ruă ruê, anŭn blung hlâo kơ hlâo mơi ruă ruê anai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, blung hlâo mơi bơni abih bang tơ ih, hmâo kơ sem lăng, mơi bơni mơ̆ abih bang tơ ih, hmâo tui duah, sem tơña kơ bruă kơ tơlơi ñu yap cộng sản, hiư̆m pă ñu. Anŭn hơnai ih ƀuh, cộng sản ñu lợi dụng với dân chủ ñu yap, tư bản ñu lợi dụng mơ̆. Anŭn hlâo kâo kiăng kơčưm tơlơi yơh lĕ, mrô sa kâo bơni abih bang, hlâo kâo kiăng ruă ruê lĕ ñu yap cộng sản met wa. Yua hơget tar ƀar lŏn ala ta ƀu kiăng ôh kơ tơlơi cộng sản. Anŭn cộng sản lĕ pơblang nghĩa bóng nghĩa đen lĕ. Hiăp pơdah nghĩa bóng lĕ. Cộng sản ñu lĕ abih bang dram gơnam ană ƀôn sang, ană ñu sa đôč. Ih ƀuh mơ̆. Tui ñu lĕ đất đai của nhà nước, ñu lĕ laih dơ̆ng người dân quản lý. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn anai abih bang wơ̆t hăng ngŏ wơ̆t pơgŭ kơ lŏn ala kơnuk kơna sa đôč. Samơ̆ brơi ană ƀôn sang kiă kriê. Anŭn ta pơmĭn, ih ta pơmĭn lăng ană ƀôn sang kiă kriê hăng lŏn pô lŏn anŭn lĕ prŏng. Anŭn pô lŏn ñu kiăng mă, mông ƀai ñu kiăng mă. Ih ƀuh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ră anai krăp hrơi mông ta ur kơ kơnuk kơna mă lŏn ala. Ih ƀuh yơh. Yua ñu đảng cộng sản ñu tơ anŭn yơh, ñu khŏm mă yơh. Yua kơ ñu lĕ lŏn ñu, ƀu djơ̆ lŏn kơ ană ƀôn sang ôh. Laih dơ̆ng mơnuih ƀôn sang tar ƀar mơnơ̆ng anet, mơnuih anet, mơnuih prŏng. Laih lĕ dram gơnam hlô mơnơ̆ng gơ̆t tơlơi bui mơnŭ. Ană cộng sản sel yơh, ƀu hmâo ană ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆. Bui ta đa rông mơ̆ng sang anŭn bui cộng sản mơ̆ met wa. Mơnŭ ih rông hơnai mơnŭ cộng sản mơ̆. Asâo hơnai ih rông asâo cộng sản mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ƀing bip mơnŭ eo. Laih lĕ abih gơ̆t ih rông mơ̆ng sang anŭn lĕ. Ană cộng sản sel yơh. Hma ih cộng sản mơ̆. Kơ nhà nước cộng sản mơ̆ yơh anai yơh. Laih rơdêh ih đĭ tơ krah lian anŭn. Rơdêh cộng sản mơ̆n. Tui hluai ñu mông kiăng mă, mông ƀai ñu mă. Dram gơnam ñu jing met wa. Kơnơ̆ng ih anai yơh, mơnuih ih pô. Mơnuih ih pô gơ̆t kơnơ̆ng ih, hruh ih pô anŭn mă bruă kơ ñu đôč. Ih anŭn ngă pơdai, ngă brơi cộng sản mơ̆, ngă pơplang, ngă cộng sản mơ̆, ngă kơphê pla, kơphê ih pla brơi cộng sản mơ̆, abih bang bruă ih pla kơ cộng sản sel nhà nước, sel đôč. Ih ƀuh yơh. Yua tơlơi anai arăng amăng thế giới arăng ƀu kiăng kơ đảng cộng sản Việt Nam anai. Abih bang lŏn ala, anih lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ cộng sản sel đôč yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang ƀu thâo đĭ piar ôh jing. Tơdah ih ngă hma prŏng. Ñu nao krač brơi. Ih hmâo hma anai lŏn ƀai lŏn ñu brơi ih ngă mơ̆ ñu 10 héc. Ih ngă 11 héc mơ̆ ñu mă, ƀôdah ih ngă 5 sao, ñu brơi ih ngă 1 sao, ih kơh ngă 1 sao yơh. Lŏn nhà nước ñu mă. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai arăng pơhiăp, arăng lĕ đảng cộng sản anŭn, brơi ta abih bang ană ƀôn sang ta thâo hluh kơ đảng cộng sản. Yua hơget đảng cộng sản Việt Nam hơnai lĕ lu bộ công chức nhà nước con cháu. Ča ñu lĕ ƀu kiăng hrăm hră ƀu hmâo mă bruă ôh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Ñu hơdơ̆t nao mă bruă čar rơngiao, čar Đức. Anai yơh. Laih dơ̆ng čar Mi, lu ñu sang čar mơkŏn ñu nao. Ñu thâo lŏn čar đảng cộng sản Việt Nam đĭ piar ôh tơlơi abih bang. Kơnơ̆ng abih bang dram gơnam gôm abih tơ ñu sel yơh. Anŭn arăng pia đảng cộng sản Việt Nam. Ƀing ih anăm mĭn ƀuh lŏn kâo lah. Rơmô kâo lah, bui kâo lah, mơnŭ kâo lah, eo kâo lah, asâo kâo mơ̆. Abih bang dram gơnam cộng sản sel ñu sel đôč yơh. Kơnuk kơna gơnam kơnuk kơna sel, tui hluai ñu kiăng mă. Anŭn hrơi tơm brơi blan dih ta lĕ ƀuh Yuan mă lŏn kâo, Yuan mă bui kâo, Yuan tlĕ gơnam kâo anai dih hmâo ôh. Dŏ gơnam ñu dŏ đảng cộng sản ñu yơh. Ih kiện ñu quốc tế kăn tui. Ñu, chúng tôi là cộng sản mà ñu lĕ, đây là cộng hết tài sản của người dân thành là của tôi. Ñu lĕ ƀu yơh. Yua anŭn arăng pia cộng sản. Cộng sản ñu khŏm hmâo anŭn. Tơdah ñu ƀu ngă ôh, tơdah ƀu mă lŏn ană ƀôn sang ôh. Ƀu mă bui tlĕ mơnơ̆ng mơnuă dram kơ ană ƀôn sang ôh, hiư̆m pă lĕ, arăng yap cộng sản lĕ. Ƀu djơ̆ cộng sản ôh, cộng sản ñu khŏm cướp, giết, laih dơ̆ng bóp kơ mơnuih ană ƀôn sang. Anŭn ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi cộng sản anai anŭn. Anŭn lĕ abih bang bruă anŭn lĕ. Hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp, ană plơi pla ta ƀu kiăng, ta ƀu thâo Yuan cộng sản. Kơ̆t ta tui ngă ta ngă, kơ̆t ta pơkơdơ̆ng pơkơdơ̆ng yơh, abih bang bruă. Brơi ñu sut đuaĭ abih ƀing Yuan ƀu kiăng cộng sản ôh. Yua dah cộng sản anŭn lĕ ñu lợi dụng dân chủ ih ƀuh mơ̆. Tui hăng tơlơi ñu pơhiăp, laih dơ̆ng hăng tơlơi amăng hrăm ar ñu, nước Cộng hòa ñu ƀuh yơh. Xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆, độc lập, tự do, hạnh phúc. Ih ƀuh mơ̆. Ih sem lăng lăng, ñu čih đầu thư ñu, akŏ boh hră ñu čih. Kơ̆t đầu thư ih čih anŭn báo cáo thơ, ƀôdah tố cáo anai dih, ih khŏm čih nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập, tự do, hạnh phúc. Ih ƀuh yơh. Či ƀơi Cộng hòa ñu, či ƀơi hmâo mơ̆ hă? Či ƀơi độc lập, či ƀơi dân chủ, hmâo mơ̆? Dân chủ ƀu hmâo ôh met wa, tơlơi ñu pơhiăp lợi dụng, ană mơnuih ƀôn sang ta kâo li anŭn đôč. Laih dơ̆ng ñu iâu dân giàu nước mạnh, lĕ ƀuh mơ̆? Či ƀơi dân giàu kơnơ̆ng nước ñu yơh, cướp, giết ñu yơh, nước ñu yơh. Hại dân, ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo tơlơi sa mơta tơlơi đĭ piar ôh, ană tring ƀôn sang. Ñu lợi dụng kơ, ñu iâu dân chủ anai. Bơ kơ tơlơi tư bản. Tư bản là bản thân ih tui phi ƀơ̆ng, tui hluai ih hmâo tơm ƀơi ih ƀơ̆ng tơm anŭn. Ih hơdip čar ih pô ih khŏm tuh jia. Mơ̆ tui ñu yap tư bản. Anŭn čar Mi hă anai lĕ abih bang hlơi mŭt tư bản răm drŏng sa đôč yơh. Anŭn kâo pơhmutu ih dŏ lŏn čar Việt Nam dih hŏ. Ayŏng adơi ƀôn sang Đảng Cộng sản anŭn. Đảng Cộng sản ih nao pơtlê kâo pơhmutu. Ih nao pơtlê ih ƀuh mah, ƀuh čư̆ tăm mah anŭn lĕ. Hiư̆m pă? Mơ̆ng lĕ ih pơdah ƀơi kơ kơna, tăm kơna thâo ñu, ñu hmư̆ ih lĕ ih ƀuh mah, tơkô mah tăm, ñu khoanh vùng tăm yơh. Anai nă, đây là vàng của nhà nước ñu lĕ ƀuh yơh. Là khu vực của nhà nước. Ƀu brơi ih sa mơta kơ̆t ôh. Ih đuaĭ klĕ đôč. Samơ̆ đối với đảng, đảng tư bản ñu iâu. Dân chủ tư bản hiư̆m pă. Mơ̆ ih nao pơtlê ih ƀuh mah thơ, ƀuh kơ̆t thơ hiư̆m pă. Kơnuk kơna arăng brơi ih mă ih sĭ kơnuk kơna anŭn yơh. Tăp năng ih ƀu sĭ ih ƀu kiăng mă tơma ih sĭ khu anŭn tăm kơnuk kơna tơm ƀơi ih lĕ, kơnuk kơna ñu blơi yơh. Anŭn arăng yap tư bản. Tơm ƀơi ih ƀuh, tơm ƀơi ih mă bruă ih ƀơ̆ng ih pô ih khŏm tuh jia kiăng tơlơi phiăn. Tuh jia kơ lŏn čar. Anŭn met wa. Anai Đảng Cộng sản Việt Nam anai ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Abih bang ih tuh jia, ih tuh jia mơ̆, laih lŏn ih tơ mă bruă kơ ñu mơ̆. Thun anai ih ƀu tloh, thun dơi, thun dơi ih ƀu tloh, nanao đom hnơ̆ng mă mơ̆ng ih truh pơ ană ih, truh pơ ană ih đom hnơ̆ng mơ̆. Čơčô ih dơ̆ng, čơčô ih đom hnơ̆ng mă ih čĕ ih dơ̆ng tơtla nanao đom hnơ̆ng kơ ơi yă anŭn. Anŭn cộng sản anai anŭn, met wa. Anŭn kiăng tơ mơi tơlơi čun, mơi abih bang tơ brơi tơ ih pơñen ƀuh klă, kơ Đảng Cộng sản ƀu hmâo pô hlơi kiăng ôh. Ñu lĕ kơ dân chủ, hmâo dân chủ ôh. Anŭn hă anai arăng yap tư bản lĕ arăng tui ĕp kiăng tơlơi pơdrŏng sah. Ană ƀôn sang lŏn lu tlê prŏng. Ta ƀuh ƀơ̆ng tơdah ta ôh hmâo cộng sản lĕ đĭ piar pơmă. Cộng sản lĕ ih ƀu thâo ƀuh ƀơ̆ng đĭ ôh. Abih bang prŏng kơ ih đĭ đơi. Ñu trŭn mơ̆. Ih trŭn đơi. Ñu djai mơ̆. Yua dih abih bang prŏng ƀu brơi ƀu hmâo pô hlơi ôh kiao. Ñu kiăng hơdip tơm tư̆ hăng tơlơi ñu, dram gơnam tui hlơi ñu brơi. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi mơi yơh lĕ biă, mơi bơni abih bang met wa, ană tring ƀôn sang, anih rơčĕ kơ ruai cộng sản vì tư bản, brơi ta pơñen abih bang prŏng kơ tơlơi anai. Ră anai ană ƀôn sang tar ƀar lŏn čar tơpơngư tơdrong ngă hlŭn kơ Yuan, anăm pơmĭn ôh, mdrŏng lah mơak hmâo đang kơphê, hmâo đang tiu anai, hmâo pơdê, hmâo kơtor anai mơak yơh mdrŏng đĭ hơdip tơlơi abih bang Yuan anai cộng sản anai, mơ̆ ñu. Ƀing ih ngă hlŭn soh sel met wa ah. Huĭ kơ ruai, ruă ruai, ƀu djơ̆ ih tơña wai lăng hơpŏh plơi hmâo mơ̆ dŏng Yuan. Rĭm kŏ sang ră anai dŏng Yuan sel đôč yơh. Tăp năng dŏng Yuan blan anai ƀu tloh blan dơi dơ̆ng. Blan dơi ƀu tloh blan anăp dơ̆ng dŏ tla anai kơ Yuan. Pô lĕ mơguah anai yuă pơdê tlam anai čan brơi Yuan, ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh ană tring ƀôn sang, brơi ih pơñen bĕ kơ tơlơi anai. Hơnai hmâo pô hlơi ôh tui pơtlaih tơ ih, ih pô pơtlaih ih pô. Ană tring ah. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang hlâo mơjưh mông laih hlâo 10 mơnit mĕt wa ah, anai mơ̆ng đung, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơ̆ng tăm tăn, tơlơi mơthưr kơ ană čar kơmar Dêga ta sem lăng. Brơi thâo pơñen kơ bruă Đảng Cộng sản. Pơ tư bản hiư̆m ñu kơ mơi tlaih čun laih, brơi ih ƀuh klă. Ră anai, Cộng sản lợi dụng kơ ană ƀôn sang ta Dêga ta lu pơmă. Bơni ƀôn sang brơi ih sem lăng, lĕ tui duah tui sem hăng tơlơi găl. Rơkâo tơ ih tơdah ih hmư̆ mơi hiăp ruai ruai, djơ̆, laih dơ̆ng rơkâo ih bình luận pơgŭ, laih dơ̆ng rơkâo ih tha tim kơ mơi, laih dơ̆ng pơkah brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Bơni ƀôn sang khăp ing.